Nyoe meujalan hana rata tatreun. Nyang tanya kujok péng 40 lôn kok kata tinggai keu jih jak sikula singoh, nyang singoh. Ya Allah. Nyan hana lôn bloe breueh jih lôn peugah. Dang buet geuh meunan mantong kan? Ha, hana kira. Hana kira. Hana kira meulai kubah hana kira. Masya Allah. Mon neupat kah? Eh, ho lalu je. Oh, man keudeh lam lok jih, oh, that. Oh, ma rakan-rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan-rakan bandum bansigom Aceh. Lôn meudoa uroe nyoe mandum beuseuhat wal afiat. Nyoe kon. Jadi uroe nyoe ka meureumpok lom deungon lôn Bang Sam Seutia 35 Aceh. Jadi uroe nyoe rakan-rakan geutanyoe akan takunjungi bansigom Aceh. Bèk tuwoe rakan-rakan neuikuti kamoe supaya kamoe leubeh seumangat lom bak meupeugét konten dan mengunjungi syedara-syedara nyang membutuhkan ka nyoe meunan. Dan apabila ureuëng droeneuh pingin neuneuk bantu, langsong neuhubungi ju admin kamoe nyang na nomor telepon bak deskripsi. Ha, neubaca ju inan na nombor telepon, neuneuk jok langsong jeuet, neuyue jok bak kamoe jeuet, ala kadar hana masalah. Insya Allah amanah droeneuh teutap kamoe peutroh keu target nyang beurhak meuneurima. Teupat sasaran, teupat, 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 teupat. Ayo, neuikuti kamoe meujak keulileng uroe nyoe. Mudah-mudahan geubri lé Allah meureumpoklah ureuëng nyang tatarget. Cikidot, kameramen. Ya, rakan-rakan, nyoe geutanyoe ka tawék-wék meuputa-puta, ka padit boh glé, meuwék-wék, meuwék-wék, ka lagée jalan uleue kan. Berarti nyoe mantong dalam kawasan Kecamatan Peusangan. Jadi, Woe Matang mantong, Kabupaten Bireuen. Ban mudah-mudahan uroe nyoe geubri lé Allah beuna ureuëng nyang jeuet tabantu. Oh, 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 per, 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 per. Bèk tajam, bèk tajam, bèk tajam. Pat, pat, na ureuëng, na ureuëng. Rumoh kondisi memang peue rumoh peue kon, tapi nyoe rumoh. Rumoh pat ka geuteubiet. Dang, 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 dang. Mudah-mudahan tameulakée kan beuna ureuëng di rumoh. Jadi takalon kondisi rumoh memang na geuduek rumoh nyan, rakan-rakan. Jadi tajak laju jinoe, bèk sampai geujak ho laén. Kameramen bagah bacut. Cikidot, cikidot, cikidot. Ya, rakan-rakan, alhamdulillah. Na ureuëng di rumoh. Jadi tajak laju. Nyoe meujalan hana rata tatreun. Ya, hai. Rakan-rakan. Nyoe hana biasa nyoe, rau-rau meunoe, Pak. Ureuëng kaya droeneuh, ureuëng kaya droeneuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jiwa mi. Bidang that ka? Nyoe. Oh. Ka pula sawét. Ka pula sawét? Sawét. Ya. Oh, ma rakan-rakan nyoe goe ka pula sawét berarti. Aneuk pak keuchik. Goe nyan toke sawét berarti. Toke sawét don? Pak, aneuk toke sawét, sawét. Gura, ka salah peugah. Nyan bèk duek-duek lôn nyan. Hana peue. Uya neuh, hana masalah jih tanyoe deuh. Ya, naik duri dilée ureuëng kan. Lheueh pih kon tapeugah untuk nyang kon-kon. Berarti kon kak, nyoe ka troh lôn bak droeneuh tanyoe, keubeutulan teukeupak lôn dari ateueh bunoe lôn kalon kan. Nyan na saboh rumoh nyoe, lôn na lagée-lagée nyoe pasti na ureuëng duek. Kan? Nyoe rumoh, rumoh nyan, rumoh droeneuh? Rumoh lôn. Rumoh droe nyoe. Berarti rumoh gobnyan nyoe rakan-rakan. Soe-soe tinggai nyoe? Ana dua ureuëng sinyak tadi. Sinyak nyoe? Ah, sinyak. Ada bak lôn. Ada bak lôn nyan. Oh, yah sinyak? Yah sinyak hana lé. Ka meuninggai? Ka meupisah. 8 buleuen umu jih meupisah. Meupisah? Ka meunan, Kak? Oh. Berarti droeneuh inoe memang nyoe teumpat tinggai, kan? Neukeureuja hari-hari? Bak gob meusti di. Teupah? Teupah cok sawét? Hanya dak nyoe lak pula ada aneuk pak keuchik. Oh, nak pula. Berarti nak teupah semula. Baru sedih dah. Sedih, masya Allah. Ah, ni bukit dalam karaya nyak nak jak bak sawét aja teupah, hai bijak lah. Ya. Bak sinyak ubeut macam. Padum droe aneuk miet ni? Dua, sineuk. Sineuk baru, saboh baru. Ben keu sineuk. Rakan-rakan sineuk bukan, lagèe aneuk sawét. Saboh. Teuma meunoe. Saboh sineuk ureueng tanyoe bahasa Aceh le. Bahasa Aceh. Bahasa Aceh. Hana muphom. Berarti kegiatan hari-hari memang nak teupah bagoe. Ya, teupah bagoe. Masya Allah. Soe nan neumi? Darwati. Darwati. Di uroe geujak. Tinggai lôn bak gobnyan tinggai. Bak droeneuh, Kak? Nyo. Beungoh lôn ba ilôn bak sikula. Ubeut ham tu? Ka baroe geulasai sideh. Oh, geulasai sideh. Inong agam? Inong. Berarti rakan-rakan kan? Soe nan? Kak Darwati nyoe watèe geujak teupah bak gob, aneuk payah geutitip bak gob. Neubayangkan, neubayangkan, neubayangkan lôn hai lôn bayang kan. Kan? Ha, bang. Cit ka teubayang laju ho. Ha, berarti kan gobnyan ka meupisah ngon suami, Kak, ah. Ha, tinggai ngon dua geuh sagai boh até. Nyoe keuh istana gobnyan, rakan-rakan, jeuet neukalon. Ha, jadi Kak Darwati kan, maah jikheun lôn tanyong bacut, padum penghasilan rata-rata siuroe? 40. 40. 40 tumpôk inan jeuet lôn peugah. Tumpôk inan berarti tek makeutek ini itu. Nyang tanyong kujak pan 40 kali lôn beulangkot, ka tinggai keu jih jak sikula singoh, nyang singoh, ya singoh. Allah. Nyan hana lôn bloe breueh jeuet lôn peugah. Nyan hana jajan jih di teupeu. Hana jajan jih. Hana, hana, hana jajan. Masya Allah. Hai péng, nyan hana malèe lôn peugah keu. Ijak sikula 2000 leubeh péng, patéh. Lôn patéh, lôn patéh. Ha, nyoe kon masalah patéh. Ho jak sikula? Bak SD, alah nyan jih bak ya, mai. Saudara cit. Oh, berarti rakan-rakan, berarti na aneuk geuh sidroe baru SD, 2000 jajan. Neubayangkan teuma, nyan hanjeuet taceurita cit rakan-rakan kan. Berarti dari suami droeneuh nyang memang mantan suami na geukira? Ah, meunyoe na teujok pan 2000, meunyoe na. Meunyoe na, pih gobnyan pih kadang buet geuh meunan mantong kan? Ah, hana kira. Hana kira. Hana kira, meuli kubah hana kira. Masya. Jadi, Kak kan nyoe rumoh dasar ka na peue? Atau lôn glöng laén? Neuglöng laén maksud jih, nyoe droeneuh peugöt? Droeneuh peugöt. Dak ko tameh siuroe, lôn glöng siuroe. Leuboh bintéh siblah hana lôn peudak lôn éh laju. Oh. Wai lôn tiek éh, hai tiek éh nyan muboh. Berarti semenjak droeneuh pisah, berarti kondisi meunoe ju, leupah ju payah neupeugöt keu droeneuh dumpeue. Dumpeue droeneuh. Memang dari suami hana geupeugöt rumoh mantan suami jameun. Masya Allah, rakan-rakan. Nyang keu lagèe nyoe kondisi sidroe ibu demi aneuk. Ya, neuingat jasa ibu. Ya, kan? Tika kan. Takalon kondisi rumoh droeneuh siat, ya? Jeuet. Ah, keunoe rajak. Jadi meunoe, bèk sang-sang teuk rakan-rakan kan. Ureueng tabantu, tatambah gunong. Ya. Nyoe dapu ka, ah? Saboh kati. Oh, saboh. Oh, ya. Keunoe, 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 bèk gadôh luwa. Nak dari kondisi. Ya, rakan-rakan. Nyoe dapu. Keunoe lom kameramen, nak jeulaih takalon kondisi rumoh. Maah, Kak, beuh. Jangan, Abu. Ya, ni. Ka leubeh ni. Ya, rakan-rakan. Masya Allah, nyoe kondisi memang jeuet takheun gohlom layak takheun rumoh, teuma hanjeuet cit payah takheun rumoh. Karena ureueng nyang duek, kan? Oh ya, keudua lôn, Kak. Jadi, nyoe peue gampông, Kak? Alue Udeueng. Alue Udeueng teuma. Alue Udeueng. Woe Kecamatan? Pasangan, eh? Pasangan, ah. Kecamatan Pasangan, ah. Jadi, rakan-rakan, nyoe Alue Udeueng. Kecamatan Pasangan. Hana jiôh ngon Kota Mata. Nyoe mang Pasangan. Jumpa ya Allah bila. Oh, ya, ya, nyoe Kecamatan Pasangan, Alue Udeueng. Berarti woe keudeh Matang, ah? Oh, Matang. Matang. Berarti nyoe kan hana jiôh ngon Kota Matang. Tapi kondisi cara geutanyoe mantong na nyang lagèe nyoe. Nyoe, Kak, ngon neumagun, Kak, eh? Ya. Ya Allah. Kon peubloe. Kon peubloe. Berarti nyoe geulantoe gah, droeneuh. Berarti neuwoe na cok sawét droeneuh, neupuwoe kayèe, ya? Ya. Oh, lagèe nyan, eh. Nyoe mon neupat kah? Lalu je. Oh, mon keudeh lam lok je, oh, that. Oh, ma rakan-rakan. Di laut tu nyan. Hana deuh. Hana deuh rakan-rakan. Ho, ka that je, oh. Masya Allah. Nan seulaman-seulaman inoe. Hana. Hana? Oh, nyoe lampôh droen peue lampôh? Lampôh kiban, lampôh Pak Wa. Berarti nyoe kon tanoh droen nyoe? Kon. Masya Allah. Berarti atra Pak Wa nyoe. Masya Allah. Dak meuka atra Pak Wa, pane ka biduek gitu. Kan ka beutôi, yang jelas kon atra droe asli. Hana péng ulôn bloe. Masya Allah. Pane na mata mita siuroe. Tabarakallah. Rekan-rekan, nyoe rhah hana lôn teupeue peugah lé, memang beutôi-beutôi weueh kon lôn akting kon sapeue-sapeue. Meunyoe neukalon kondisi, meunyoe troh neu teumpat, mungken neukalon teuk bak-bak video laén, nyoe troh neu teumpat. Payah taguli-guli. Ureuëng lagée nyoe kheueh nyang memang harôh layak tabantu, walaupun hana le bah bacut cukup meuharga bagi ureuëng nyang lagée nyoe. Oh, Judan, tamong, tamong, tamong. Jadi aneuk miet ka iwoe sikula, Kak? Ka, ka lôn nak cari, oh, ya. Peugah baju lôn nak cok. Jadi, Kak, kon, kamoe nyoe dari toko Setia 35 ribée nyang na di Matang, kon? Hana unsur sapeue-sapeue, mak bagi raseuki bacut sapo soe-soe nyang patot lôn jok, kon? Nyoe keudroe neuh uroe nyoe neuteurimong ngon ikhlaih até neuh. Alhamdulillah. Ban. Beujeuet keu manfaat bagi droeneuh, beujeuet keu seudeukah bagi kamoe. Bék woe keu ria, Kak. Nah, neukeubah nyoe lé, Kak. Nah, jadi mungken deungon lagée nyoe na geukalon lé rakan-rakan laén teuk nyang ingin geuneuk bantu, Kak, nyoe. Neuk bantu Kak nyoe jeuet neujak ju u gampông peue bunoe? Alue Udeueng. Alue Udeueng, Keucamatan Peusangan. Jadi hana meucéh nak jok uroe kamoe neujak droeneuh pih jeuet. Ha, walaupun sebagai manusia kadang-kadang tanyoe memang han ék tatheun deungon kondisi lagée soe sabe-sabe, tapi mungken deungon cara lagée nyoe tanyoe singoh hana tatu'oh ka. Ha, meutulông rot kureueng amai ini itu, nyoe, Kak. Ha, ban. Jadi empat pih na lôn tamah bacut teuk ngon neubloe eungkot nah. Ha, ban. Bék neukalon jumlah jih, Kak, apa? Ha, tapi neukalon peue jih. Ha, geutawa lôn. Alah, bah. Lôn tamah teuk eungkot. Nyan ban, Kak, kan. Jadi, alhamdulillah that nyoe pih ka meuganggu watée droeneuh. Seumoga jalan kamoe nyoe beugeubri lé Allah, beujeuet bantu ureuëng laén lom bansigom Aceh. Nyoe, Kak. Jadi, untuk uroe nyoe kamoe lakée idin untuk meujak weuet lom ho laén, Kak. Jeuet, Kak, makasih, boh. Kamoe lakée idin. Ha, Kak, boh, neukalon-kalon nyoe. Ha, rakan dua, nah. Oh, saudara. Toh tinggai. Masya Allah, saudara geuh nyoe cit. Saudara cit. Ha, gét, Kak, berarti kamoe pih meulakée idin. Ya. Untuk meujak ho laén lom, ha? Ya. Ya. Assalamualaikum. Oke, rekan-rekan. Rhah hanjeuet lôn peugah haba lé, rekan-rekan. Lôn kalon kondisi rumoh, rekan-rekan, ka payah taklik kon peugah haba. Klik payah. Neu-eu, rekan-rekan, neu-eu, neukalon keudroe neu. Ha, kon lôn setting-setting tu. Ha, ban, hana guna nyan. Ya, lam mita dosa lôn jak bak dugem mantong. Ha, nyoe ka susah deh kameramen nyoe bak tateungoh nyoe. Pun na payah tapakée, ha, jih lip. Alhamdulillah. Akhé jih ka troh cit watée. Rata lhok payah tatrön rakan-rakan. Nyoe pih kondisi langét ka meundum. Nyang peunteng, alhamdulillah, that göt tu. Memang ureuëng lagée tapeureulée meureumpok ureuëng. Jadi jinoe tacok ju langkah untuk tameunuju u kota laén teuma. Oke, cekidot. Kameramen bagah bacut bèk bulu.